Ja, Jakob Abelsen, KNR-imi pisortaq, tikilluarit. Qujanaq. Siullermik tassa inuusuttut radioanni KNR-ip piseriasaarsimanera sooruna iluatsinngikkissi? Siullermik naqissuseralaartariaqassuunga, KNR Voice malunnaqarnissaa uagut angunianngilarput. KNR Voice ingerlaqqinnissaa kisianni KNR avataani inuit allat privatimik ingerlatsisut siunissaat taanna uagut anguniaraarput. Tassuunalu soormi una KNR iluatsissimanngitsoq, KNR Voice KNR-imi? Ja. KNR Voice KNR-imi iluatsissinnaanngilaq. Peqqutigalugu, KNR Voice taamanikkut tiguneqarmat, lokalradionikuusimavoq Nuummi, Voice of Greenland taaguutilik. Taava KNR Voice singornera kingorna, tassa KNR ataaninera kingorna, public service stationiuneq peqqutigalugu tassa nuna tamakkerlugu KNR pisussaaffeqarami aallakaatitsinissamut radiokkut TV-kkullu. Taava aamma KNR Voice pisussaaffigineqarsimavoq aatsaat FM-ikkut aallakaatitsisinnaaneq angusinnaagaanni nuna tamakkerlugu aallakaatitsisinnaavugut. Taannartaa uagut aqqutissinnaaginnarsinnaagatsigu kisianni privatit allat tigussagunikku aamma taanna kingumut aallarteqqissinnaavagut. Jakob Abelsen, tassa imaappoq taassuminnga pisisimaneq isumatusaarnerusimanngila? Oqarsinnaavunga, kukkunertaqalaarsimavoq taama oqaannarsinnaavunga. Anguniagaq ajunngitsorsuuvoq tassa inuusuttunut radio, siunissami nuna tamakkerlugu ineriartortinneqarnissaa inuusuttunut saaffiginnittoq pisiarineqarnikuusimavoq, kisianni tassa pisinnaasimanngilaq ajoraluartumik. Tassa naluneqanngitsutut 500.000 koruunilerlugu pisiarineqarmat, maannamut KNR aningaasanik qanoq amerlatigisuni annaasaqareerpa? Oqarsinnaavunga maannakkut amigartoorutaasimasut, 400.000 tungaanooqallarput. Taamaattoq ussassaanermut isertitaasartussaasut, piviusunngortinneqarsimanngillat oqarnissitut, qanoruna, DVB-T-kkut, tassa TV-kkut, taavalu aamma internettikkut kisimi aallakaatitsisinnaasimaneq peqqutigalugu. Kisianni allarujussuunngussagaluarpat FM-ikkut ammaatsinneqarsimasuuppat taava isertitat tassa qangali. Taanna iluatsinngitsoq. Iluatsinngilaq. Jakob Abelsen, pisortatut, tassa maani tuniniarnialerparsi, pisortatut tuninerani KNR-ip aningaasatigut annaasaqaatai, matussusernissaa qanoq qulakkeersinnaaviuk? Pisortatut, anguniarparput maannakkut tuniniarnerissigut, annaasaqaataasut, ilai, qanoruna matussusersinnaaniarsarissallugit. Aamma erseqqissumik oqaatigerusuppara KNR Voice ilumoorpoq, iluatsinngitsoorpoq KNR ataani, kisianni, sulisuut tassani annertoorujussuarmik sanaartuinikuusimapput inuusuttunut saaffiginnittut tassa katillugit 564 tiimit sanaarinikuusimavaat. Ja. Jakob Abelsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigut. Illu. Ja.